Mes chers compatriotes, kouma dan tou zafer dan lavi, ou ena enn sime fasil avek ou ena enn sime ki difisil. Me selman, sime fasil, li kapav fer ou gagn bann zafer vit, li kapav fer ou gagn kas, li kapav fer ou gagn kontra, li kapav fer ou gagn benefis ki ou pe krwar, kouma dir, pou fer ou lavi vinn meyer. Me kapav samem ki amenn ou dan trou. De lot kote, dan sime ki difisil, ou bizin fer sakrifis, ou bizin fer zefor, ou kone ou bizin travay dan ladisiplinn, me finalman, ou sorti viktorie e ou gagnan. Parski lerla ou viv dan enn zafer prop, ou enn zafer korek. La kot nou ete, donn kas pou al vote. Sa se sime fasil, sa. Al fer sa 80 reform la, inplimant li, met sa dan Lil Moris pou enn nouvo Lil Moris. Sa se sime pli difisil la, sa. Nou, nou dakor pou pran sime difisil la. Nou pa krwar dan enn sistem ki nek ale promet kas, promet donn kas, sa pli fasil ki ena, e gagn eleksion lor la. Nou, nou pe dir ou laverite, nou pe vinn dan enn sistem avek ou, kot ou kone e nou kone, nou ena konfians ki nou pe al fer divan. Parey pou enn votan. Pran lamone, pran kas, gagn ti kontra, vinn dir dimoun koumsa, ki aster ou anvi, kouma dir, ou pe travay dan politik, ou bizin gagn kiksoz an retour, ou bizin gagn kas an retour. Sa se sistem fasil, sa ki ou krwar sa pou fer boner ou zanfan, ou pe panse sa pou amenn laprosperite pou ou fami, ou pe panse sa ki pou fer ou, kouma dir, vinn enn dimoun ki viv an dignite? Non. De lot kote, servi ou vot pou sov ou pei. Servi ou vot pou amenn reform dan ou pei. Servi ou vot pou met enn lanvironnman korek pou bann zanfan kapav respire, kapav viv, kapav grandi, kapav prospere. Sa se sime pli difisil. Me sa lane la, ou pou bizin servi vot la pou fer seki dan sime drwat e pa nek sime pran kas ouswa al rod kas, e lerla se gagn kiksoz dan fason fasil.